Hefur á tilfinningun að það sé að skapast þessi stemning hvort sem hún er rétt eða röng sjáuð ekki veisluna? Já, það náttúrulega fullkomlega í hag, eins og ég segið, ráðandi afla að minnka gagnrýni. Og í lýðræðissamfélagi þá er það leiðin sem sagt, til þess að framkalla samþykki fyrir allar þeirra verkum. Tökum sem dæmi Sigmund Davíð Gunnlaugsson aftur sem verið stefna á að verða formaður Framsóknarflokksins áfram. Hann vinnur gegn heildarhagsmunum eins og hefur komið fram með því að leyna hagsmunni sínum, verulegum hagsmunum í skattaskjóli. Leynir hagsmunna árekstri og þetta gengur gegn það sem hann gerði þarna í vindurismálinu, gegn síðareglum ráðherra og anda þeirra. Nú hefur síðan end sveitarfélaga komist að þeirri niðurstöðu að það að stjórnmálamenn geymi fé eða hagsmunni, hulda hagsmunni í aflandsfélögum sé sko ekki í raunni siðlaust, það er ábyrgðarleysi og það gengur gegn almanna hag almennt. En sko á sama tíma þá er tónninn að þeir sem gagnrýnir séu neikvæðir, séu í rauninni að skaða sjálfa sig og skaða samfélagið. Við erum að sjá sjónvarpsauglýsingar frá Davíð Oddssyni þar sem hann er að virkilega tala það að það megi ekki tala niður þjóðina, þetta er orðalag sem hann notaði fyrir hrun og var svona einkennisorðalag þeirra sem fyrtu sig ástandinni og svona þjóðrembing svo annars sem að framkalla þessa hópugsun sem gerði samfélagið næmt fyrir áföllum. Það er alveg klart mál, eins og ég segi, að það verður reynt að tróma upp svona stemmingu gagnrýnisleysis en þá er bara spurningum að fólk almennt ná að standa gegn því og svona verði hafi mótiður við þessum áróri.